Eriyo amakobo agaasansaana ye buviireku ng'abaana b'omugenzi Haji Sulaiman Malole bakaanira eitaka eriweza yiika lwenda baba waibwe lye yaleka ku kyalo Kituba mu disitulikiti ey'e Kamuli. Abooluganda bano baisania okuba nga ati bwebaba n'olukiiko nga 15 omwezi Ogwokutaanu babe nga ati bagombolola ensonga dhino edh'eitaka wabula ate mu bwire obw'olunaku Lwomukaaga ng'enaku dh'omwezi 14 munaibwe amanhiibwaku nga Shaban Malole yakubibwa amasasi yaafa era nga abatemu baamwagaana mu maka ge e Buwenge mu Idhindha. Ensi eno bakoba nti mwalimu emundu eyakozesebwa okuba omuntu. Nze nga bwendi nti trigger ebaaku ndala ku mundu. Okutoolaku nga poliisi eri tukoba nti baakozesa emundu nhingi era buli omu yaja nga anhiga trigger trigger. Ku balaza ya Saasira eno, banamakubo babiri okuli Denis Isabirye ono nga wa Bab FM taaku ni Ivan Mutyaba wa leediyo ya Busoga wano mu kibuga eky'e Idhindha baagemebwa baabata mu kaduukulu e Nalufeenya. Sam Balikowa owundi ku banamawulire mu kibuga eky'e Idhindha akoba nti bano ensonga edhaabagemya n'edh'omugenzi Shaban Malole eyaitibwa yebuviireku. Baaja b'okukola mawulire, baatuuka baakola sitole eyo eyabatwala, eyabeeta. Bwe bamala baagema eisimu bakubireku ni saidi eyindi gye baali bali kwakyuzinga okukola sitole eri balansi mu nkola eri professional. So bwe baakubira ono saidi eno gye baali bali kwakyuzinga, unfortunately nga bakaali kubona mwami ono kubawa saidi yaibwe, baamukuba amasasi that very evening yaafa. Abanamawulire bano, Denis Isabirye Taaku ni Ivan Mutyaba olunaku olweigulo baayetebwa mu kooti enkulu eye Idhindha ku misango gy'eitemu otaaku n'okuba nga tibezibika mawulire ag'eitemu era bano baasindikibwa ku alimanda mu Ituda e Kirinya. Abakirimu abakirimu ni interest baidhe batukobere nti mudheeme kwogera ku nsonga egemagana ku kintu kino ife tusirike tukola kuba amawulire mangi mu fiilu agabaayo. Bano bakoba nti poliisi etairegho obunkenke obw'amaani mu banamawulire obutuuse n'okubalemesa okuba nga ate bakola obulungi emirimo gyaibwe. Mubange omuli kwenda okutiisatiisa ab'amawulire tulekere okola omulimo gwaife. Mubange omuli tumalaku eidhembe lyaife tulekere okulipootinga ekituufu. Basabye aduumira poliisi mu ighanga IGP Martin Okoth Ochola okuvaayo banoonyereze ku ngeri abaserikale ba poliisi gyebagemyemu ensonga dhino. Balina eidembe ba followinge ebintu bino bulungi basobole okulegula banaife kubanga okukola amawulire ti musango and okuba omunamawulire ti musango. Musulo Robert, Baaba TV, Amakombe.